Misteriosos sonidos del océano 2025. En 2025, los hidrófonos del Pacífico captaron algo inquietante. Un sonido metálico, grave, imposible de clasificar. No era una ballena. No era un fenómeno natural conocido. Algunos lo describen como un rugido, otros, como el eco de un mecanismo gigantesco oculto bajo el mar. Los científicos intentaron dar explicaciones, placas tectónicas, corrientes marinas, incluso fallas en los equipos. Pero ninguno logró descifrarlo. El océano sigue guardando más del 80% de sus secretos. Y cada nuevo sonido nos recuerda que quizá no estamos solos en las profundidades. Lo más perturbador es que este ruido se repite cada cierto tiempo, como si algo o alguien quisiera responder.